One, two, three, let's go! Dobro večer svima, evo nas u malo drugačijem okruženju, ali sa potpuno istom namerom, istim ciljem u još jednoj epizodi našeg serijala Znanje da ne baguje. Koja je ovo epizoda? Čini mi se treća u novoj sezoni. I ja se stvarno nadam da ste i dalje dobro i da se snalazite u ovoj kombinaciji online i offline nastave. Mi smo za večeras da se izvučemo delimično zato što smo prošle nedelje malo prepustili jednu epizodu, spremili nešto više ovog puta. Tako da večeras imamo jednog gosta, mog prijatelja i zaista značajne osobe koja mi je otvorila celo jedno polje, jako važno polje u obrazovanju, a onda ćemo posle toga predstaviti jednu aplikaciju koja vam može biti korisna i posle toga produžavamo na naše veliko zadovoljstvo, na jedno zatvoreno nastavničko veće koje smo nazvali Nastavničko veće inovativnih nastavnika. Svi ste dobrodošli, ono što treba jeste samo da se prijavite preko e-mail adrese znanje-da-ne-baguje@gmail.com i dobit ćete poziv da vam taj događaj stavimo u kalendar i onda jednim klikom vi ste na Meetu zajedno sa nama, ali za to ima vremena, pišite nam. Takođe, komentari na ovom live-u tu su i otvoreni su za pitanja, a mi večeras razgovaramo sa Klausom Damanom, koji je, da kažem, jedna od glavnih osoba koja se bavi medijskom pismenošću. On je koordinator Deutsche Welle akademije u Srbiji, inače osoba koja onako stranac, a naš i jako dobro govori srpski, tako da vam neće biti potreban prevodilac. Bez daljeg odlaganja, Klause, dobroveče i dobrodošao u Znanje da ne baguje. Dobro večer. Baš mi je drago što sam sad večeras kod vas i vidim da ste sve spremili ovdje. Globus ima, znači, to na neki način isto može biti simbol DV akademije, zato što nismo naravno samo potpuno koncentrirani sad na Zapadni Balkan ili na Istočnu Europu, nego imamo projekte širom svijeta i tu ima dosta medijske pismenosti u tome, odnosno medijske i informacione pismenosti, kako mi to kažemo. Kod nas su svi projekti uglavnom različiti, znači mi nemamo sad nekih velikih glavnih linija koje provodimo svugdje i ja sam kao koordinator tu aktivnosti u Srbiji i na Zapadnom Balkanu imao zaista, mislim, potpuno slobodu da izaberem što su potrebe ovdje i na koji način bismo mogli zaista pomoći razvoju, medijskom razvoju, ali isto društvenom razvoju tu u Srbiji, na Zapadnom Balkanu. Ja uvijek kažem Srbija i Zapadni Balkan, zato što nam je Srbija fokus zemlja, a sve ostalo oko toga imamo tu neke pojedine projektne linije, ali ipak centar aktivnosti, najviše aktivnosti imamo tu u Srbiji. Pa odmah da te pitam, mislim, pre svega meni je mnogo drago da smo nekome pozitivno u obrazovnom fokusu i hvala Deutsche Welle akademiji na tome. Reci mi, zašto si, evo, mislim, sam si rekao, imao si priliku da izabereš i izabrao si da je fokus na medijskoj pismenosti. I malo konteksta da dam, ja sam zapravo o samom konceptu medijske pismenosti u obrazovanju naučio prvo od tebe i od Deutsche Welle akademije kroz jedan jako lep projekat gde ste vi zapravo trenirali trenere koji bi onda mogli da rade sa mladima. Zašto si izabrao baš medijsku pismenost kao fokus i zašto misliš da je ona toliko važna mladim ljudima danas? Nisam baš medijsku pismenost, odnosno jeste sve to medijska pismenost, ali to nisam nazvao tako. Nego sam ja nazvao naš projekt Young Media, znači meni je stalo do toga zaista da povežem s jedne strane medije koji žele proizvesti sadržaje za mlade, a s druge strane isto mlade ljude koji nešto žele naučiti o medijima i koji žele
i aktivno učestvovati u tome, znači to je čak i još jedan korak dalje koji želi sami početi da budu ne samo medijski pismeni, što uvijek zvuči relativno pasivno, ono znanje koje mogu primijeniti, nego da isto mogu doći do riječi. Mislim da zaista mogu dići svoj glas, kako mi to lijepo kažemo, i reći što su im interesi, što im je važno u životu, da mogu utjecati na društvene diskusije kroz medije, kroz to svo znanje o medijskoj pismenosti, što je zapravo bazno znanje. Zbog toga nam je medijska pismenost kao osnova naravno tu, ali mi želimo više. Mi želimo opismeniti mlade da mogu izraziti nešto, da mogu raditi, možda sami isto pokrenuti svoj medij. Tu imamo jako slavan slučaj u Nišu, Youth Vibes, ali isto tako obavezati medije da učestvuju u tome i ne samo to, nego da čak i vide svoju korist u tome, da rade sa mladima, da regrutiraju zaista isto mlade za svoje redakcije, da osnuju možda neke mlade redakcije gdje će raditi, na primjer, sa tinejdžerima, sa srednjoškolcima koji onda pišu za online izdanje ili za možda čak i neke štampane novine, ili da učestvuju u upravljanju TV emisija itd. Znači, to nam je zapravo važno da ne ostanemo čisto na toj medijskoj pismenosti, zato što se, moramo biti iskreni, jako puno radi u Srbiji prije svega na tu temu koja je itekako važna. To vidimo isto sada u ovoj COVID krizi, u korona krizi, da zapravo ljudi koji ne znaju dobro prepoznati što je provjerena informacija o virusu, o mogućnostima liječenja itd. I što je fake news, što je zapravo čisto ono nečije nagađanje, tako bih rekao, ili možda čak i ciljano širena kriva informacija, da ti ljudi zapravo ni ne mogu dobro živjeti u ovoj krizi, zato što su ugroženi. Neko ko vjeruje da ako neki stručnjak, tobožnji stručnjak možda kaže negdje javno ili da se širi ta vijest preko društvenih mreža, da nema smisla nositi masku. Naprimjer, što je vrlo banalno. Ali da to zapravo može biti jako opasno u ovim vremenima. I da zaista treba na neki način biti razuman i itd. To su sve informacije koje ti vjeruješ samo ukoliko uopće vjeruješ u medije, a onda možda vjeruješ u nešto što se lažno plasira. Zbog toga je medijska pismenost upravo sada jako važna, ali isto tako je važno znati medijsku pismenost zato što su mediji svugdje oko nas. I mediji su i Facebook i druge društvene mreže koje koriste svi mlade. I to je nešto gdje treba paziti, gdje treba se dobro snalaziti i gdje treba isto paziti na sigurnost. Digitalna sigurnost je veliko polje, ali ima jako puno više od toga. I prije svega isto to, kad ja stvaram sam svoj sadržaj, ja moram poštivati isto medijsku etiku. Ja moram poštivati etikete itd. Znači, tu postoji
cijeli niz, cijela lepeza tema koja je jako, jako bitna, jako, jako važna i to u današnjem doba i onako, ali pogotovo sad u takvoj krizi. Imam pitanje za tebe. Mislim, meni taj koncept koji se u svetu zove learning by doing, dakle, sam si rekao, dakle, ne samo da konzumiraju medije i medijsku poruku, nego da i sami se izraze, da sami stvaraju neke medijske poruke. To bi značilo zapravo da, ja sam to video u svetu, da postoje u uređenim državama koje baštine duže demokratiju, kako da kažem, i značaj medija, postoji cijela jedna sinergija između obrazovnog sistema s jedne strane, medijskog sistema s druge strane i mladih koji nigde nisu dovoljno uključeni, čini mi se, čak ni u Evropi. Reci mi, u tom trouglu između, pošto sarađuješ sa svima, sarađuješ i sa obrazovnim institucijama, sarađuješ sa mladima, ali sarađuješ i sa medijima, koga ti je najteže da dovedeš za sto? Koga ti je najteže da ubediš da je ta sinergija između mladih i onoga što oni imaju da kažu zapravo važna? Vrlo je čudno što kad sam krenuo, mislim, mnogi su me jednostavno ovako mrko pogledali, šta ti sad želiš, pa ja bih, naravno, ali oni ne bi. Znači, svako je više manje tvrdio, na primjer, šta ja znam, dolazim do nekog medija i tu mi generalni direktor kaže, pa ove mlade te možeš zaboraviti. I onako, mislim, su tako lijeni, neće uopće surađivati. Pa otkud mi ti mladi koji će mi donijeti nove ideje? Onda pričaš sa mladima koji će ti reći, pa ja da odem negdje u neku redakciju i da tamo surađujem s njima, pa ja ne znam tamo nikoga i oni onako ne šljive za mene. I onda dolaziš do nekih škola koji kažu, pa dobro, pa mislim, pa mladi se ne zanimaju baš previše ili možda ima, ali to sad da počinjem tu neku suradnju još sa nekim novinarima, sa medijima, pa to sve lijepo funkcionira kod vas, ali ne funkcionira ovdje. A upravo je to najteža situacija, najteži trenutak bio, to je kao kod Mikada. Jel? Mislim, ko se prvo pomiče, taj je izgubio i upravo tu na kraju krajeva doći do toga da se svi pomiču malo i da jednostavno isprobaju. I to je dovelo do takvih situacija gdje su mi se mladi potpuno čudno pogledali, rekli, pa ja nikad nisam mislio da će ovaj novinar sad meni doći. Ili da bi on pitao mene za mišljenje. A šta ja znam, urednik meni kaže, pa otkud su tebi sad ovi mladi, pa kud si ih našao, pa kako to? Pa oni su potpuno entuzijastični, oni imaju tako puno ideja. I sad se, mislim, u zadnjih par godina zaista, mislim, sve to tako ukotrljalo da na kraju krajeva vidimo dosta pomaka sa svih strana i puno više otvorenosti. Ja mislim da je dugo godina na ovim prostorima jednostavno vladala šutnja možda između tih strana, da je zaista bilo do nekih pojedinaca koji su tu i tamo nešto možda pokušali, ali onda relativno brzo odustali od toga. Zaista trenutno vidim isto više nekih organizacija koje se bave medijskim razvojem da kažu, evo sad želimo raditi sa mladima i sa medijima i želimo vidjeti što se tu da napraviti. I ja vidim dosta inicijativa i mimo nas, mediji koji su samo čuli za ono što smo mi radili sa pojedinim medijima i koji su sami onda došli na ideju, pa ajmo sad probati. I to je super.
to je zapravo ono neki cijeli razvoj koji je počeo, gdje bih ja rekao današnja situacija je skroz različita od situacije prije 3-4 godine. Pa ja sam htio baš da te pitam, pošto eto, imamo jedan dobar primer te saradnje baš između Deutsche Welle akademije i jedne grupe mladih u Nišu koju smo i mi kao organizacija pokušali da podržimo koliko može. Kako je tekao taj razvoj sa portalom Youth Vibes? I sada za gledaoce slobodno se uključite s pitanjima, bilo tako što ćete nam napisati nešto direktno na stranici, bilo u komentarima. Ali evo, Youth Vibes je zapravo jedan portal za mlade koji vode mladi, koji su dobili obuku od Deutsche Welle akademije i od, kako da kažem, vaših trenera. I oni su baš dobar primer toga na koji način se može sarađivati. Reci mi kako je to počelo iz tvoje perspektive i dokle je stiglo i kuda idete dalje s tim? Ovo je zaista jako dobar primjer i ja moram reći na neki način, ja sam jako ponosan na njih. Ne toliko na nas, nego na njih što su bili tako hrabri. Mislim, tu su dvije djevojke završile obuku od Lokal Presa koje su obučili kao mlade u tjedan dana u nekim osnovama novinarstva, nakon toga su išli još na praksu kod medija i tu su dvije djevojke jednostavno stale rekle, evo, zapravo nema ništa za nas u medijima, ajmo osnovati vlastiti portal, da popunimo tu rupu zapravo na medijskom tržištu. I oni su okupili tada već 20-ak ljudi iz srednjih škola Niša oko sebe, došli su do našeg Brave New Media foruma, to je naš godišnji glavni event u Srbiji na Zapadnom Balkanu, i stali preda mnom i rekli jednostavno, evo, gospodine Damane, mi želimo osnovati svoj portal, jer nas možete na bilo koji način podržati. I ja sam prvo bio, wow, ok, onda sam kroz razgovor relativno brzo vidio, to je ozbiljno ono što oni rade. Oni su dosta toga istraživali, oni su toliko upili od samo tih 5 dana obuka i oni su zaista stvorili takvu inicijativu gdje zaista, ja moram reći, to mi je najdraži pristup. Neko dolazi i kaže, evo, mi imamo to, i nama samo fali još obuka, mi želimo zaista znati kako se ovo ili ono radi, da mi dođemo, onda mi smo radili treninge, mi smo radili nakon toga isto mentoring, znači mi smo ih pratili, tu je jedna naša suradnica u Nišu, sad smo uključili neku drugu suradnicu tu iz Bona, koje zapravo svaki tjedan pogleda s njima još jednom sadržaju koje su objavili, što je bilo dobro, što se da poboljšati, ako oni budu imali neke probleme kod objavljivanja, i to je zapravo vrlo težak posao. Uređivati takav website, news website na kraju krajeva, to je ogroman posao. Što oni rade tamo pored škole, imaju veliki entuzijazam i ja sam vrlo rado njima pomagao u više navrata, da sam ih doveo do, recimo, Savjeta za štampu, do nekih drugih medija. Ja sam ih vodio zaista u kontakt sa drugim omladinskim medijima, ne samo u Srbiji, nego isto u susjednim zemljama. Jednom su išli u Moldaviju, da tamo predstave svoj projekat na malo širem krugu medija, i sve je to zapravo, ja bih rekao, više tapšanje po ramenu, ajde napravi, i
da možeš jednostavno dati nekakav odgovor kad budu imali pitanja, da im možeš pomoći i oni su potpuno zahvalni i eksplodiraju od elana, od entuzijazma i na kraju krajeva prave veliku stvar. Mislim, oni su si nabavili financijska sredstva, sami od sebe. Imam ovde odmah i pitanje za tebe, pošto ovu našu emisiju Zdanje da ne baguje najviše zapravo gledaju nastavnici i bez, kako da kažem, lažne skromnosti, naša namera je da njima pomognemo. I evo već imamo jedno pitanje od kolege iz Leskovca koji kaže hoće li biti još takvih stipendija ili podrška za mlade. Mislim da je već sada, kako da kažem, mnogima u prosveti jasno koliki je značaj medijske pismenosti. I ajde da sad odmah otkrijemo šta Deutsche Welle Akademija može da uradi za nekog nastavnika eto u Leskovcu, koji ima fenomenalne učenike, ili u Kraljevu, ili u Kikindi, koji sada hoće da sarađuje sa vama i možda hoće da svojim učenicima obezbedi jedno slično takvo iskustvo. Ja znam da si ti spremio i nekakve edukativne videe koje si hteo da podeliš sa nama i nema toga malo. Dajem predlog da mi pustimo jedan od njih, a da nam ti onda kažeš o čemu se radi, da nam kažeš kako ljudi mogu da sarađuju sa vama. Jer sigurno će se ovaj video i ovaj live će naći svoj put kroz Facebook, kroz mreže, naići će na još nastavnika koji bi možda želeli takvu saradnju. Ajde da pogledamo taj video. Može. Ćao svima, ja sam Luni, a sada ćemo da vidimo kako najlakše izmontirati videoklip za društvene mreže. Možda bih ja u međuvremenu mogao već nešto generalno reći. Za nastavnika koji žele se dalje kvalificirati na temu medijske pismenosti. Naprimjer, asocijacija medija sa kojima mi surađujemo, s jedne strane Lokal Press, isto tako rade zaista u skromnom obimu isto radionice u sklopu našeg projekta za nastavnike. Znači, ja mislim da je sad narednih dana čak u toku jedna radionica asocijacije medija gdje ima već nastavnika iz skoro cijele Srbije, bit će isto tako online, ali to naravno neće biti zadnja edukacija koju mi nudimo, ali to nudimo uvijek kroz partnerske organizacije. Znači, mi sami radimo relativno malo, direktno, budući da smo već obučili dosta ljudi, kadrova i nama su tu isto medijske asocijacije s jedne strane i Krovna organizacija mladih Srbije, s druge strane važni partneri. Oni zapravo sprovode dosta aktivnosti i mi tu zaista još pokušavamo nešto dodati, ali uglavnom su to adrese kojima se treba obratiti. Znači, tražite na Facebooku Local Press, tražite asocijacija medija. Asocijacija novinara, je li tako? Dobro sam upamtio. Ako vam bude trebalo da vas neko poveže sa Klausom, naša organizacija je isto sarađivala i nadam se da ćemo i mi u Nišu moći da ponudimo za jug Srbije neke obuke, tako da ostanite u kontaktu sa nama. Imam spreman video, tako da ajde da bacimo pogled na to što ste nam spremili, Klaus. Ćao svima, ja sam Luni, a sada ćemo da vidimo kako najlakše izmontirati videoklip za društvene mreže. U zavisnosti od vaših mogućnosti ili potreba, vi možete da koristite vaše mobilne telefone, možete da koristite DSLR fotoaparat da snimate video snimak. Za to vam je takođe potreban softver. Postoje različiti softveri za Android, različiti softveri za iPhone i naravno što se montaže tiče, koristite nešto za kompjuter što može da bude za Windows ili za Mac. Kad se sve sabere, imate puno izbora, a to ne mora da bude ništa što puno košta. Sad ćemo proći kroz neke od tih varijanti. Postoji nekolicina programa koji rade i na Macu i na PC-u, pa ćemo se fokusirati na njih. Za početak Lightworks.
To je besplatan program koji ima sve karakteristike profesionalnog programa za montažu, s tim da ima određene ograničenja. Naravno, ta ograničenja nestaju kao rukom odnešena kada se plati mesečna članarina od $25. Drugi program je DaVinci Resolve. To je program koji je inicijalno služio za color grading, odnosno color korekciju. Međutim, dodali su mu mogućnost montaže i postao je izuzetno popularan najpre jer je potpuno profi. Za apsolutne profesionalce u poslu jedino bolje je DaVinci Resolve Studio, ali on košta $300. Treći program za vaš kompjuter je Adobe Premiere Pro koji je relativno lak za korišćenje i potpuno profesionalan. Za prvu pomoć možete skinuti besplatan demo koji traje mesec dana, a zatim se plaća članarina od $20 mesečno. Ja na svom kompjuteru imam Adobe Premiere i to je nešto za što garantujem da možete da napravite skladan video bez prevelike muke, a da to izgleda skroz profi. Zato ćemo sada da vidimo kako radi Adobe Premiere. Evo za početak otvorit ćemo projekat koji sam već napred spremio, onda idemo na import materijala. Ovdje imam već naravno spremne video fajlove koje ćemo da unesemo u program. Jednog videa, ali kako sam ja shvatio dok smo se spremali za ovu epizodu, nije to jedan video i nije to samo jedna tema. Klaus, da li možda nam objasniš o čemu se radi? Ovo je poprilično velik jedan projekat i ja mislim velika pomoć nastavnicima koji žele da se bave medijskom pismenošću sa svojim učenicima. Zapravo smo sad zbog upravo te korona krize konačno poduzeli veliki zahvat stvoriti takozvanu Young Media videoteku. To je zapravo baza videa koji pomažu trenerima asocijacije medija, Loka Presa, Komsa da bolje isto sprovode svoje radionice online. To je prvotan smisao bio svega toga, ali naravno mi smo isto imali na umu da možemo, da ova baza može biti jako korisna, prije svega kad se radi o nastavi medijske pismenosti ili sličnih tema. Tu ima sve skupa 106 videa od, recimo, ja mislim da su najkraći videi negdje 4-5 minuta do 15-20 minuta. To su zapravo asocijacija medija, Loka Press i Koms sami producirali za vrijeme korone i između gdje je god bila prilika da se nešto snima, da bi mogli onda sad preko ljeta već organizirati svoje online nastave na puno bolji, kvalitetniji način, time da se naravno zna, inače online nastava, online obuka može biti jako dosadna. Znači, mladima je dosadno sjediti tamo i slušati kako neko lijepo nešto priča, a puno je bolje zapravo da imaju neki input koji može odgledati u narednih, recimo, sat vremena, da ćemo prekinuti sada, svako si može praviti kafu ili čaj ili šta god već, ili ručati, a onda usput, kad god stigne, onda odgledati upravo 1 ili 2 videa i nakon toga vratiti se i da se odmah može početi diskutirati o tome, postavljati pitanja što je bilo nejasno u svemu tome. Plus da oni naravno nakon toga mogu još, kad idu na vježbe, mogu još pogledati, a samo malo ono kako je to bilo, kako se ovo treba montirati, kako se treba nešto izrezati itd. To je bio u tom videu, mogu to ponovo gledati i onda... Na neki način to je kao neka vrsta resurs centra sa različitim znanjima i veštinama koji slede taj learning by doing princip gde mladi zapravo uče kako da stvaraju i oblikuju medijske poruke. Da. Mi nismo sad to napravili na taj način da smo, šta ja znam, napravili ono super dizajniran sajt
niti želimo uopće prvenstveno direktno ići na učenike. Mislim, naravno, samouke će uvijek naći nešto takvo, ali upravo zbog toga što je to namijenjeno trenerima, medijskim trenerima s jedne strane, a s druge strane isto nastavnicima, mi imamo spisak gdje, mislim, sa linkovima ka svim videima, oni jednim dijelom jesu javni na YouTube-u, drugim dijelom nisu javni, i onda se može svakako kroz taj spisak videa, može se doći do svakog videa, može se vidjeti ono da li ja to želim sad koristiti ili možda djelimično samo koristiti, ili mogu to preporučiti isto svojim učenicima. Tu su zaista, mislim, osnove novinarstva, tu su pitanja medijske pismenosti, fake news itd. Tu su stvari čak i o marketingu, medijskom marketingu, tu su stvari isto od omladinskog aktivizma. Znači ono kako ja mogu praviti svoje kampanje, što tu trebam uzeti u obzir jezički itd. Što kad se ja kao NGO obraćam recimo sad lokalnim novinama, lokalnim medijima itd. Znači ono cijela je lepeza tema. Te teme su naravno na početku bile prvo izabrane da bi zadovoljile potrebe tih asocijacija da sprovode te obuke, planirane obuke, ali je naravno, imamo to na umu, planirano da proširimo ovo, mislim, sa 106 prvo trebamo raditi. Ono što je zaista vrlo jedinstveno u svemu tome, tu su zaista medijski stručnjaci, oni koji predavaju, tu u svakom videu ima bar jednog stručnjaka koji predaje, zapravo praktičar, znači to nije teoretičar, nego onaj koji zaista radi na tome, profesionalac. I tu su medijske asocijacije prije svega zadovoljili zapravo tu potrebu da i oni budu igrači medijske pismenosti, što ima puno smisla i što ima isto puno takvih primjera u svijetu gdje zapravo sami mediji, odnosno medijske organizacije, udruženja ili medijske ustanove, državne ustanove i sami imaju ponudu ne samo medijima, ne samo mladima van škole, nego isto obrazovnim institucijama, nastavnicima, da se može koristiti materijal besplatno za nastave. Ja mislim da u toj situaciji koju smo imali još prije par mjeseci, da smo imali jedan predmet, fakultativni predmet, jezik, kultura, medije i kultura, za koji nije još postojao nikakav pravi materijal. U međuvremenu ima toga. Mi smo dodali tu neku video komponentu koja će, nadam se, biti jako korisna nastavnicima. Možda ne svaki video, ali bit će tu dosta toga. Ja mislim da su neki ciklusi videa tako napravljeni, na primjer, kad nastavnik želi sam producirati neki website sa svojim učenicima, tu ima svega toga. I mi dalje radimo na tome, znači bit će i tu još jedan priručnik do kraja godine, prije svega na tu temu. I imamo zaista puno planova. Svako ko želi dobiti tu link listu, samo da to još spomenem. To sam baš htio da te pitam. Znači, ajde da umjesto da im kažemo, hajde da u komentarima na live da nam ti pošalješ i da stavimo link do toga, ne bi li kogod bude našao ovu epizodu i gledao je sada ili kasnije mogao da jednim klikom ode tamo.
Može, nema problema, mislim uglavnom je distribucija te link liste preko naravno naših partnera, ali naravno ko želi može i meni pisati lično na mail i onda će dobiti tu link listu. Ja bih samo zamolio, i to je zaista jako važno, ja bih samo zamolio, nemojte kačiti tu link listu nigdje javno na internet, zato što se tu radi o nekim pitanjima copyrighta koje zaista ne želimo kršiti. Aha, dobro, znači u suštini... Ja mislim, to svako ko želi može preko tih mail adresa, ono koje ću ja još onda staviti u chat. Da, pa onda je najbolje da onda u komentarima ostaviš svoj mail ili bit će dovoljno da bilo šta napišeš i ljudi će onda moći da te kontaktiraju i preko Facebooka i siguran sam da ćeš naići na veliki odziv. Ajde da iskoristimo ovaj kraj da pomenjamo i Brave New Media Forum, koji se i ove godine održava. Ne znam koliko ste imali problema sa koronom i kako ste to rešili, ali hajde da pozovemo ljude da prisustvuju i da im kažemo o čemu se radi. To je ipak jedna stvar koju ne treba da propuste, a bliži nam se. Brave New Media Forum se već održava sad 4. put, prvi puta online, skroz. To smo već vrlo rano shvatili. Mi smo zapravo krajem prošle godine u novembru imali 350 učesnika iz 13 zemalja. Znači, mi smo zaista narasli u 3 godine u prilično veliki forum gdje je rijedak slučaj, tako bih rekao, da se i na jednom eventu nalaze i medijaši, znači medijski djelatnici, novinari, urednici itd., a s druge strane mladi i još radnici u nekim državnim institucijama plus u nevladinim organizacijama. Znači, zaista da bude neki forum koji pokušava uspostaviti dijalog na neke teme koje su inače, ja bih rekao, ne tako često zastupljene. Znači, mi imamo tu youtubere koji govore o medijskoj etici i neko ko zna što se dešava na nekim YouTube kanalima, dobro zna o čemu je tu riječ. Mi imamo uvijek temu medijsku pismenost i to je isto nama uvijek važno. To će biti isto ove godine jedna tema, ali isto tako fake news, što je isto tako tema medijske pismenosti, ili medijska etika, što je isto to. Ali mi smo tu želimo na temu medijske pismenosti zapravo isto pokazati situaciju u raznim zemljama, iskustva s time, malo usporediti našu situaciju i prije svega vidjeti da li možda u ovoj situaciji medijska pismenost može dobiti puno više na značaju i kako da to zapravo ostvarimo. Jednom jasno kažemo, gde se onda ljudi prijavljuju za Brave New Mediju, je li dozvoljeno za sve, koliko ranije treba da se prijave? Eto. Prijava počinje početkom novembra, bit će to 26., 27. i 28. novembra, ko gleda u kalendar, to je četvrtak, petak i subota. Mi ćemo imati svakako glavne sesije koje će biti više u formatu više TV emisije, ali isto tako ćemo još imati neke deep dive sessions, znači lične diskusije, mi ćemo imati isto neke radionice u sklopu toga i ja bih svakom preporučio zaista da se prijavi. Mi ćemo pustiti isto vašem timu još puno informacija o tome. Milan, toliko mogu već sada
reći Milan će isto biti tu, jel? Jel da? Ili si se u međuvremenu predomislio? Ne, nije. Nisam. Znači, on će zapravo tamo prezentirati o znanje da ne baguje, ali isto tako ćemo imati ljude, na primjer tu neku žensku iz Njemačke koja koordinira posjete novinara u školske razrede itd. Biće to jako zanimljivo, ja mislim, 26. do 28.11. I prijava počinje od 1. novembra i podsjetit ćemo. Ništa, onda 1. novembra delimo link i delimo poziv na Brave New Media forum. Nažalost, zbog ove COVID krize vidimo se online, ali u svakom slučaju ono što ću još jednom da te zamolim je da u komentarima, evo sada kad se pozdravimo, pozdraviš ljude, u komentarima na video ne bi li mogli da stupe u kontakt s tobom ukoliko imaju predlog za saradnju ili možda žele da pošlju svoje učenike ili profesore na Brave New Media forum ili na neki od treninga Deutsche Welle akademije. Kao puno ti hvala, želim ti laku noć, želim ti sav uspeh naravno Deutsche Welle akademiji u radu na medijskoj pismenosti mladih u Srbiji. Hvala tebi. Hvala. A mi nastavljamo, dakle ono što smo mi negde sada, kako da kažem, dodali u svoj format i što ćemo da pokušamo da koliko god možemo nadalje, kako da kažem, guramo kao priču, jeste da osim gostiju koji će nam biti tu, da nastavljamo i nešto što smo počeli pre par nedelja, a to su ta nastavnička veća inovativnih nastavnika. Kao što vidite, u suštini, ona su najavljena odmah posle i negde smo shvatili u razgovoru sa nekim od vas preko maila znanje.da-ne-baguje@gmail.com da malo na Facebooku nedostaje ta interakcija koju smo imali na YouTube-u. Na YouTube-u su komentari na live-u ostajali tu, možda ste vi bili malo hrabriji da javno komentarišete ovde, ipak niste možda sigurni ko sve to gleda i ko je tu i možda prosto, da kažem, treba nam neka intimnija atmosfera u kojoj možemo da razgovaramo o situacijama u školi, o situacijama u obrazovanju, ali možda i da razmenjujemo nekakva znanja, iskustva i ekspertizu. I mi smo onda pokrenuli nastavnička veća inovativnih nastavnika koje su zapravo jedan bukvalno online sastanak na aplikaciji Google Meet. Dakle, ako ste za računarom, sve što je potrebno da uradite jeste da nam se javite bukvalno da kažete želim da dođem na nastavničko veće i da to pošaljete na e-mail znanje.da-ne-baguje@gmail.com. Mi ćemo vas dodati i u suštini dodavat ćemo vas nadalje dok god budete zainteresovani za to, tako da će vam se u Google kalendaru pojaviti pozivnica i dobit ćete odmah tu i link. Jednim klikom s računara u vašem brauzeru može da se otvori odmah Google Meet sastanak na kome možete da prisustvujete, a ako koristite telefon da nas gledate, onda je neophodno samo da prethodno instalirate aplikaciju Google Meet, M-E-E-T. Kako da vam kažem, mi smo prvi put se videli pre 2 nedelje, tako da niste mnogo propustili. Ono što je duh i ideja tih nastavničkih veća nije ono na što ste navikli verovatno u školi na svojim nastavničkim većima. Ne, ovo je mesto gde zaista svi su pozvani da govore, svi su pozvani da učestvuju i mi zaista pokušavamo da nekako radimo zajedno, da izaberemo neku temu kojom želimo da se bavimo i kojoj svi želimo da doprinesemo. Niti nas ko plaća, ali ono s druge strane niti nas ko kontroliše, tako da eto, tu smo od slobodne volje. I ono što sam ja hteo da pokažem i čime ćemo se danas baviti, pošto smo na prethodnom nastavničkom veću imali razgovor o tome koji je najmanji segment nekog znanja koji biste želeli da podelite sa svojim učenicima, nekako smo kroz diskusiju u jednom online dokumentu došli do toga da je to zapravo veština čitanja. I nešto što smo u komentarima takođe dobili je da je čitanje veština koja se ne uči samo u osnovnoj školi, nego i u srednjoj školi i na fakultetu, da je čitanje danas jedna kompleksna veština koja se dešava ne samo kroz fizički tekst u knjizi, nego i u online prostoru i kroz različite knjige, ali ne samo
knjige, nego i druge, kako da kažem, nosioce znanja, pa to može da bude neki video, to može da bude nekakva emisija ili serija ili razgovor čak usmeni iz koga smo mi pročitali nešto. Tako da u suštini jedna vrlo široka tema kako mi podučavamo učenike čitanju, od toga da oni usvoje slovo do toga da znaju da primene kompleksne tehnike čitanja i razumevanja pročitanog sadržaja. To je nešto čime želimo da se bavimo nadalje i evo, u želji da se time bavimo malo bolje, ja sam rešio da kao uvod u to nastavničko veće, a ovde za širi auditorijum, prikažem jednu aplikaciju koja može da bude korisna i na vašim časovima, makar dok su časovi ovako organizovani na daljinu. Sad prelazimo na moj ekran. I ja tu sada vama pokazujem aplikaciju koja se zove MindMup, dakle mindmup.com, u koju ako uđete, ona je na internetu potpuno besplatna i možete lako da je koristite, dovoljno je da se registrujete svojim mail nalogom. Ono čemu ova aplikacija zapravo služi, jeste kreiranje takozvanih mapa uma. Da dam malo konteksta, mape uma su način hvatanja beležaka, to jest način organizacije nekakvog gradiva, kako bi se stvorila mogućnost za bolje pamćenje i bolje kretanje kroz sadržaj, jer je dokazano u neurološkim istraživanjima da mi ne razmišljamo linearno kako ide tekst, nego da zapravo razmišljamo u mrežama, od centralnog pojma ka bočnim pojmovima, od krupne ideje ka detaljima. I zbog toga je ovaj način pokazao, kako da kažem, stvorio veliku popularnost, ali ima i veliku efikasnost u prenošenju znanja. Zašto sad pokazujemo jednu aplikaciju za pravljenje tih mapa uma? Pa zato što su one obično vezane, ko ih je koristio za tablu, za crtanje, za bojenje markerom, i nekako je ta forma nestala onog trenutka kada se pojavila online nastava. A ja mislim da je ta forma jako, jako korisna, pogotovo kada raspravljate i diskutujete sa učenicima. Vrlo često se dešava da mi imamo jednu temu koja je kompleksna i koja ima puno različitih puteva kako može da se kreće, a da mi jako teško možemo onda da hvatamo beleške. MindMapa ili MindMup kao aplikacija nam omogućava da zapravo vrlo lako i brzo zajedno, dok smo u online prostoru i gledamo ovako jedan ekran zajedno, da hvatamo beleške i da razmišljamo zajedno. Jednom rečju da diskusiju usmeravamo odmah na kreaciju nekakvih beležaka. Ako pogledate na ekran, ja sam ovde u sredinu stavio jedan centralni pojam, stavio sam tekst znanje da ne baguje, veština čitanja. I ono što su najbitnije komponente su ovde gore sa gornje leve strane, ovih nekoliko. Dakle, ako je obeležena ova centralna, onda ako kliknemo ovde Insert Child Node, dakle, unesi još jedan pojam koji je podređen ovom pojmu. Evo vidite ovde kako se sa desne strane pojavila još jedan oblačić za tu formu. Ja sad ovde mogu da kažem čitanje u osnovnoj školi. Na taj način napravio sam ovde još jedan mali pojam koji sada može dalje da se grane. Vidite da u suštini u aplikaciji mogu da se krećem kroz prostor kako je meni zgodno. I ovde ako kliknem desnim klikom miša na ovaj novi prozorčić, vidjet ćete šta sve mogu tu da uradim. Dakle, ja tu mogu da dodam neke beleške. Naprimjer, ako dodam beleške, kliknem na Add Note i kažem ovde želimo da razgovaramo i dodajemo znanja i iskustva o tome kako se usvajaju recimo osnovne tehnike čitanja. Kada želimo da izađemo iz ovog dela sa beleškama, samo ćemo prosto kliknuti ovde da se sakrije ovaj deo. Ali vidite ovde se pojavljuje ikonica koja će nam na jedan klik opet otvoriti te beleške. Te beleške su odlične zato što učenici mogu da se u tim beleškama potpuno slobodno ponašaju, da dodaju jednim klikom i dodavanjem još teksta ili dodatne linkove ili nekakve savete jedni drugima, a da vam ne remete veliku formu koju ste vi postavili u ovoj mind mapi. To može da bude sada jedna, ako smo obeležili ovu, sada možemo da kažemo
aha, evo dodao još jednu koja je podređena ovoj temi, pa ćemo reći kako naučiti slova. I sada recimo pod tom temom u nekim dodatnim beleškama mi možemo da delimo nekakva iskustva i mišljenja o tome kako možemo da podučimo učenike čitanju nekih novih slova. Ako hoćemo da dodamo više tema koje se granuju iz ove podteme čitanje u osnovnoj školi, moramo prvo da je obeležimo, da opet kliknemo Insert Child Node, dakle ovu ikonicu gore levo, i da kažemo kako naučiti učenike da razumeju tekst. I možemo odmah da dodamo, a ne, i evo sad smo napravili grešku, nismo kliknuli, nismo obeležili koju treba, vrlo lako kliknut ćemo na delete i obrisali smo opet pogrešno. Ajde da napravimo ponovo, dakle, kako naučiti učenike da razumeju tekst. Dakle, jako je bitno da kada hoćete da dodate još noda, da možete, da znate da morate da bude obeležena ona noda iz koje se grana sledeća. Pa tu recimo jedno od ono koju nastavnici najviše vole, kako proveravati i ocenjivati čitanje. Ono što je jako lepo i intuitivno je da sve ove node mogu jako lako da se, kako da kažemo, ovako organizuju povlačenjem mišom i da ne morate sada nešto sa tim linijama da se igrate. Vidite da kako ja pomerim, one se pomeraju same. Ono što isto možete dosta lako da ubacite u neku od njih je slika. Desni klik, Node Image, dakle slika u nodi. I ja sad mogu recimo da preuzmem neku sliku sa interneta. Evo pokušat ćemo ovako, napisat ćemo ćirilica, slova. I evo ovde sada imamo sliku ćirilice koju smo pronašli na Google-u. Skinut ćemo je na računar. Sačuvaj sliku. I čim je sačuvamo, onda možemo ovde da u aplikaciji kažemo kako naučiti slovo, obeležimo tu nodu, desni klik, Node Image i zatim otvori, dakle, ovu sliku. I evo ovde već vidite da će širina te slike biti 800, da će visina biti 300. Ja ću to malo da smanjim. Nestala mi je slika, nešto sam loše kliknuo, ali to ćemo odmah da rešimo. Dakle, ono što ja mogu je da odmah smanjim ovo na 500 i ona će odmah umanjiti i drugu dimenziju. Mogu da organizujem da li tekst hoću da bude da li slika hoću da bude iza teksta ili iznad teksta, ili ja ću ovde sada reći ispod teksta. I reći ću zapamti. I evo vidite, kako naučiti slova sada postaje jedna malo kompleksnija tačka sa ovom slikom u sebi. Objasnili smo kako možete da dodate sliku, objasnili smo kako možete da dodate belešku, isto tako možete da dodate bilo koji drugi fajl koji može da bude i video ili neki grafikon ili nešto drugo. Na ovoj ovde, evo recimo, ako obeležimo ovu nodu kako ocenjivati, ovde gde ova 100, ako kliknete tu, možete recimo da ubacite neki od ovih emotikona ili stikera i da na taj način, eto, obogatite svoju prezentaciju. Naprimer, evo, možemo da ubacimo ovu zastavicu. I isto tako da sakrijemo ovaj bar. Sve ovo možemo jako lako da smanjujemo kako bismo ga bolje videli ili da povećavamo kako bismo lakše čitali. Ako iskoristimo ovu alatku Centriraj, vraćat ćemo se na osnovni pojam. Ono što je jako lepo sa ovim softverom, osim što je besplatan i samim tim, kako da kažem, koristan, imate mogućnost čak i da preuzmete ovo što ste napravili u vidu PDF-a ili čak u vidu neke mind mape ili storyboarda, kao što je PowerPoint, gde sam ga stavio, aha, evo ga, PowerPoint ili PDF ili Docs, što je zapravo, kako da kažem, fajl u Wordu na koji ste navikli. Isto tako ima mnogo različitih opcija za to kako da sredite da, ne znam, ne bude, da promenite boju pozadine, da promenite boju teksta.
ali u suštini to je nešto što vam ostavljam da se igrate. Ja mislim da je alat jako, jako koristan, pogotovo ako ga koristite u asinhronom pristupu nastavi, da date učenicima otvorena polja i da kažete, evo ovako, ja sam razgranao osnovni pojam, dajte sada svoje komentare ili dodajte ih ili prosto probajte da mi sve ono što znate na jednu temu organizujete na jednoj ovakvoj mapi ili ga možda u sinhronoj nastavi možete koristiti tako što ćete otvoriti, napraviti centralni pojam i reći hajde sada da razgovaramo o ovome i onda dok oni razgovaraju i diskutuju na neku temu, vi možete da jednostavno beležite za njih i da na kraju imate zajedničku belešku, isto kao što biste to imali na tabli. Ako ste veliki, kako da kažem, obožavatelj mapa uma, mindmoop.com je besplatan, neophodno je samo da se registrujete, a mi sad za koji minut prelazimo u naš Google Meet sastanak i pravimo naše veće inovativnih nastavnika. Ja vas pozivam da dođete, da nam se priključite, neophodno je samo da nam se javite na mail znanje-da-ne-baguje@gmail.com, ulaz je slobodan i besplatan, mi to radimo na kraju krajeva volonterski za vas, a vidimo se sledećeg četvrtka u 21 čas gde ćemo se baviti novim temama u emisiji Znanje da ne baguje i da biste to mogli da pratite, zapratite kanal Nauči me na Facebooku ili nam pišite na znanje-da-ne-baguje@gmail.com kako bismo vas mi podsjetili. Hvala vam puno i vidimo se sledećeg četvrtka u 9. 1, 2, 3, let's go!